Iya ko engka masigi makko, Pak Bu e, usahakangngi naidi tanggungi sumur borna. Menre'i matu waena, napakei te majjenne, lolongengngi appalang. Yang kedua, sesa wae jenne e teppa ko tanae, kemudian itu mengalir, rumput-rumput itu menggunakan airnya, itu pahala, sedekah. No yokko ura ajue makkeappalangngi. Nalai alatie ninung itu berpahala. Semua makhluk yang meminumnya sampai semut itu menjadi sedekah. Pura napake te majjenne, makkeappalangngi, massempajangngi te, lolongeng tokki appalang, ninungngi tauwe 40 hari, 40 malam tidak habis di dalam perutnya. Setiap dia melakukan ibadah kita dapatkan. Apalagi ko pesantren, napake nanae makkapala maga, itu yang tidak pernah berhenti mengalir pahalanya. Iyanatu ampai maka Nabitta mengalirkan air adalah pahala yang paling besar dari semua pahala yang ada. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ko engka sumur bor itu untuk masjid atau untuk musalla atau untuk panti asuhan, tausahakangngi naidi. Engka andil ta okkoro. Usahakan. Itu pahalanya itu besar. Apa iya ko memi massempajang, dena siaga. Iya ko jama-jamatta mi namaega dosata. Tarekenni gare, 5 mi menne massempajang. Iya ko maggosip ki sitengnga jang, nabangkerroni itu. Jadi gare, nama-namai gare. Iya ko 5 mi menne massempajang, 5 kali 5, 25 menne. Nako monroki antara maghrib isya maccurita. Makanya sebenarnya ihsan itu tingkat tinggi, de naga yase'na. Makanya makkeda gurutta, ini berdasarkan hadis Nabi, makkeda Nabitta, melo ko gattama suruga masagena lalengnge mola tama, de mu antri. Melo manengngi ga tama suruga? De ta antri tama suruga. Iya, de ta antri. Tellu mo tapi gau. Itu. Yadkhulunal jannata salam. Pokokna tama suruga salama, de na mattajeng. Tellu tapi gau. Nomoro siddi, otoki makkasiwiang ri wettu memma namana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Walaupun hanya dua rakaat. Min jaufal lail. Itu di tengah malam itu. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Yako engka tau masekke, abessaki. Yako engka tau paujaki, tillau doangengngi salama. Yako engka tau petennaki, tillau doangengngi, taddampengengngi sebelum kita tidur. Bahkan masukkan ke dalam doa supaya dia menjadi ahli surga. Kemudian yang ketiga, wajarengngi inrenna tau makkinrengngi aja tapodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Itu. Iya. Tullemo. Ai, antri memangngi. Karena itu jalur tidak antri masuk surga. Nasaba 1000 tau dalle ko engka ciddi mulle pigau. Kan gitu. Iya mi mega idi ko masekke te nasa to siakkaperrangeng, siselle moje la yolo. Padahal sebenarnya ketika ada orang kikir kita dermawan. Tapi upasengngi aja tamasekke a. Pak desi satu gaga sengerenna tau sekke, Pak. Pak itu te ko masekke, namo tau sekke caca toi. Iya, iya. Iya ko mabessa ite ipoji mana tau sekke, poji wi tau mabessa poji, tapi iya ko masekke ite tau mabessa cecai, tau sekke caca toi. Ya satu makkeda sekke payanu. Kemudian yang kedua, iya tu tau sekke, Pak, namo mate, toli maddekke to sekkena. Tapi masyarakat kuburu tena baca sana nasa, sekke paya tu biasa betulna tu. Iya natu tau liwa keddi na biasa. Jadi mate ni iya. Ya jaja lalo tama sekke. Nasaba iya tu tau mabessa de napaja irampe madeceng. Iya. Iya. De tu makanya makkeda gurutta, ya ko meko mancaji tau kanja, abessako. Tapi yako meko mancaji tau mateppe, assempajakko. Jaji namo passempajang te ko masekke, ide toni angga tau kanja, yasami passempajang bawang. Tissemesengngi passempajang bawang, passempajang lasuna. Ka basa Ogi ro bawang, iyatu bawangnge lasuna, iyatu lasuna cella'e degaga ise'na, oli manemmi, tengngana ampu'nami. Makanya makkedai bawang. Bettuangenna iya nengka gaga makkeda bawang, de tu ga ise'na. Ite gare lasuna lalle maneng gare oli maneng mi tu. De ga ise'na, iyanatu nakkeda bawang. Iya nengka bawanna tau matoa bawang, ai de gaga tu. Ustaz bawang, masalah. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi aja tamasekke nasaba magai. Engka riwayat rampei makkeda, tidak ada yang bisa meredam murka Allah kecuali kedermawanan. Iya. Degaga wedding redam'i caina Puang Allah Ta'ala kecuali abessang. Iya. Makanya engka to kapang okko jamaah malolisu lo umrah. Biasa ada. Banyak. Pakie. Takurang-kurangi lo umrah. Cicenna sitaung. Iyaro biasa akkatellu cicenna sitaung. Kenapa, Pak? Umrah itu, saya seperti sampaikan, itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko tajamai ciceng, pahalanya itu paten, sekian. Tidak mungkin bertambah. Iya ko mateki matu de nengka natattambah. Tuli seko mettomi tu. Potensinna weddingmi kurang. De na mungkin tattambah. Jadi misalnya makkeda 1000 pahalana umrata, iyamitu 1000 taccata. Iya matu ko mammulani tuli bicarani riani magi kurang taccedde iyatu. Jadi dega potensinna tattambah, kurangmi. Tapi mestinya, mestinya engka amalan tapigau bukan umrah, tapi mendapatkan pahalanya umrah, melebihi pahalanya umrah. Kega iyaro? Termasuk membangun masjid seperti ini. Iya. Membangun masjid. Engka anak keluargata okko dena mampu, memang kepala korang, tabantui. Tabantui. Nasaba masa mana de najelloki matu ko suri monri makkeda iya biasa bantu ka wettukku makkapala. Kan gitu. Atau ada keluargata yang mendirikan pondok pesantren, bantu di situ. Setiap makkasiwitte ko ri lalenna, de napaja lari appalanna. Magi tau mabbangun masigi, nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau mabbangun masigi e, engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Namo de nassempajang. Jadi engka tau mabbangun masigi, engka bolana, makkeda de nassempajang. Namo de nassempajang, demi natama. Iya. Demi natama, ibangungemmi bola. Kan makkedami Nabitta, "Yakkibuarengngi bola. Banallahu lahu baitan fil jannah." De nakkeda Nabitta tamai suruga. Makanya kuncinya surga adalah salat dan membangun masjid itu adalah istana di dalam surga. Makanya selalu digandengkan itu. Sebenarnya ini kerukunan keluarga ini bagus, bikin arisan. Iya. Ada arisannya, bikin arisan wakaf. Iya, misalnya ada keluarga di sini bikin pesantren, engka keluargata okkoe, tanukanni, namo makkeda 10 mi sebbu siddi tau. Setiap satu kali itu dikumpul kemudian diserahkan. Makkibua kamara, nonroi nanae makkapala, jala pahalata matteru. Namo mateki, de naleppa pahalana. Iya ko umrah tapigau, iya tamate, dega tambahanna. Iya napura tajama, dega tambahanna. Kita meninggal tidak ada. Makanya pahala yang paling bagus adalah amal jariah. Itu kuncinya. Tapi ya ko ki haddesa itu, kega amala kaminang matanre amal jariah. Itu mengalirkan air. Gurutta tadi Pak Prof mengatakan ada sumber air itu yang bantuan pemerintah. Sebenarnya mengalirkan air itu disebut dalam hadis Bukhari Muslim. Makanya tidak sepakat dengan penjual air galon, Pak. Iya. Kenapa tidak sepakat dengan penjual air galon? Nggak sama kayak es balok, kemudian yang Aqua gelas. Saya itu kalau air galon, itu masih ndak ini. Saya punya mursyid tarekah, itu memberitahu. Aja lalo nak mujamai jama-jama makkoewe. Engka satu dalle'na tapi mabela barakka'na. Tasappai gare engka ke pengusaha gallo sogi. Dua jama-jamanna pasangalada gurutta ro biasa, nomoro siddi passensong, aja lalo mujamai tu jama-jamang. De tu ga tau nadecengi na. De tu ga passensong mabbola gara-gara pole assensonganna de gaga. Iya. Magai nasaba iya tu membunuh kayu itu, de gaga tu passensong ciddi mi aju natebbang, natebbang maneng tu ke sideppena. Dan itu sebenarnya larangan dalam agama. Kemudian air itu adalah sedekahnya Allah. Kemudian ya ko ibalui dengan begitu, maka itu dijauhkan. Engka satu nalolongeng, tapi de nasororeng. Itu pesanna gurutta. Dan saya perhatikan belum, betul. Iyami wedding berhasil mabbalu Aqua gelas sibawa botol. Iya ko iya tu galongnge de, mapeddi ulu. Iya. Jadi memang ada pekerjaan itu yang ulama kita itu mewanti-wanti. Tapi de to gaga kodi. Iya ko engka masigi makko Pak Bu e, usahakangngi naidi tanggungi sumur borna. Menre'i matu waena, napakei te majjenne, lolongengngi appalang. Yang kedua, sesa wae jenne e teppa ko tanae, kemudian itu mengalir, rumput-rumput itu menggunakan airnya, itu pahala, sedekah. No yokko ura ajue makkeappalangi. Nalai alatie ninung itu berpahala. Semua makhluk yang meminumnya sampai semut itu menjadi sedekah. Pura napake te majjenne, makkeappalangi, massempajangi te, lolongeng tokki appalang, ninungi tauwe 40 hari, 40 malam tidak habis di dalam perutnya. Setiap dia melakukan ibadah kita dapatkan. Apalagi ko pesantren, napake nanae makkapala maga, itu yang tidak pernah berhenti mengalir pahalanya. Iyanatu ampai maka Nabitta mengalirkan air adalah pahala yang paling besar dari semua pahala yang ada. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya ko engka sumur bor itu untuk masjid atau untuk musalla atau untuk panti asuhan, tausahakan ina idi. Engka andil ta okkoro. Usahakan. Itu pahalanya itu besar. Apa iya ko memi massempajang, dena siaga. Iya ko jama-jamatta mi namaega dosata, tarekenni gare, 5 mi menne massempajang. Iya ko maggosip ki sitengah jam, nabangkerroni itu. Jadi gare, nama-nama gare. Iya ko 5 mi menne massempajang, 5 kali 5, 25 menne. Nako monroki antara maghrib isya maccurita na sijang iya tu, maggosip ki sijang bangkerroki. De pi gaga ka kita-kita e bulla e matanna kapapoi tuli sikebbi-kebbi e, de pi gagai. Engka to tu tau de nappa nakampara tapi ulunna mi tuli gilo. Bettuanna itai. Itu gare. Banyak, apalagi dengan media sosial sekarang. Oh, mega ladda dosata. Na iya pajjello e matu makalada ga dosana. Nah, ini yang dihisab lama ini. Makanya wasiatkangi hati-hati. Kita ini mau istilahnya melo ipakketta iyaro anu marota. Nasaba iya ko pikirangnge kan ruwet. No yokkoe masalah. Itu ampai sitongenna larinno e. Pada mitu ku ijello ite makkoe. Makkedaki tau ja. Satu ka orang, tabalik gare pajello, tellu tu mangolokko idi. Tellu tu mangolokko idi engkahe. Mestina ko majjelloki tapalengangi limata kada tau jae, tellu rewa lokko idi ciddi tauwe. Iyanatu nakkeda gurutta magi nakkeda tellu, nomoro siddi tau jako nasaba missenni anu maja mupau mopi. Yang kedua missenni masalah tapi de muampareng. Yang ketiga, mupau ja itai sitongenna tu hakikatnya dia adalah hamba Allah, boleh jadi dia sudah sujud memohon ampun di hadapan Allah, tapi muanggap mopi tau ja. Makanya ulama selalu mengatakan, aja mubenciwi taunna, tapi bencilah kepada syaitan yang mempengaruhinya. Makkeda tau panrita riolo ko bahasa ogina, makkeda aja na taunna mucecca, sipa'na iyaro majae mucecca, tapi idi deni rulle. Tuli maddakke iyaro. Cicami runtu te minnau, sitau siruntu ki naseppang iyaro. Padahal boleh jadi tadi malam dia sudah sujud memohon ampun di hadapan Allah. Dan Allah sudah melihatnya dengan pandangan rahmat, tapi kita masih mengatakan tau ja, padahal Allah sudah memaafkan dia. Inatu nakkeda tau panritae, narekko muitai tauwe, maka lihatlah dengan penuh kesempurnaan. Tapi ya ko lemu mita, maka lihatlah dengan penuh kekurangan. Tapi marejji to iyaro, marejji, Pak. Pak, iyana pura nakalasi tai cica toli engka maddakke ro tau kalasi. Kan tadi makkoro. Makanya melawan itu agak berat. Walengi resep. Ada resep dalam agama. Wa afina anin nas. Itu kan dalam Quran surah Ali Imran itu, 134 itu. Maafkan manusia. Engka dua aga-aga, Pak, makkokkoe masalah. Iya ko engka tau tassala, aga biasa ipau? Suroi millau addampeng. Biasa begitu kan? Ko de alena salah, suroi millau addampeng. Agama tidak menyuruh orang untuk datang minta maaf. Tidak. Yang agama perintahkan, wa afina anin nas. Maafkan manusia. Jadi, makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya ko salai tauwe, addampengiwi. Iya ko iko sala, illau addampekko. Jadi tidak pernah mengatakan, "Iya ko salai, suruh lo millau addampeng." Tidak. Karena yang ditempati memohon ampun itu kepada Allah. Jaji aja taposisikangngi aleta yonroi millau addampeng. Makkedami aya'e, "Iya ko salai tauwe, addampengiwi." Wa afina anin nas. Tulle mo kira-kira. Makkeda alena je salah, makkeda iya ko salai addampengiwi. Makkeda iya salah, ilo addampekko. Kan selesai. Iya ko napaujaki te na to maja memang, aja tamacai, apa makko memangi. Iya ko napaujaki te na de to makko, aja to tamacai, nasaba tania tidi na massu. De na to tappangewa. Aga biasa papasisalai tauwe. Iya ko mabbali bola itu. Dauppona mattekka lokko. Bola siladaki sering. Manukna bali bola menre okko bola, de na bisa kaje. Di? Dari jamba jolo na penno. Iya ko tabissai te manuk e pasti manoko ki. Makkeda manukna bali bola maccarepa-repa. Makkeda gurutta. Iya ko cia ko mannoko, aja na tai manuk e mubissai. Iya ko menre i manuk ko addemmu, na jamba, aja mubissai tai manuk e. Addemmu mubissai. Tananoi gare? Padaga? Aja tabissai tai manuk e, addetta na tabissai. Iya ko tai manuk e tabissai mannoko ki, makkeda manuk na bali bola maccarepa-repa. Iya poko addetta tabissai de tannoko nasaba idi punna. Itu bahasana gurutta. Bettuanganna aja muita iyaro anunna tauwe jana, anummu na mupaccingi. Begitu juga dengan kalbu. Aja muita kekuranganna tauwe, kekuranganmu yang kau cari. Makanya de' na magampa tu, Pak Bu. Berhalal bihalal ini sebenarnya adalah satu langkah untuk merekatkan. Iya. Jadi luar biasa ini. Jarang, Pak. Ada beberapa itu yang rumpun keluarga tapi tidak sedetail ini. Makkeda engka pinna warna koi masih anaknya yang banyak itu biasa sistem bagang. Iya, de' nissengi makkeda kega anak, kega eppo. Kalau ini kan luar biasa. Makanya ini tetap dikuatkan. Iya. Pak Prof tadi mengatakan sebenarnya rancang